Ma soovin kõigile head rahvusvahelist häälepäeva ja julgust kasutada oma häält. Hääl on hingepeegel, unikaalne suhtlusvahend, mis värvub vastavalt emotsioonidele. Kogu meie olemus on meie hääles. Hääl on nagu ilu, kui sa teda ei poputa, siis ühel päeval on ta läinud. Hääl on kõikide instrumentide kuningas, kuna ta peegeldab kõige otsesemalt meie hinge. Ja seetõttu ongi seda instrumenti kõige raskem õppida. Hääl, häälega, hääletu. Meil kõigil on hääl. Mõnel ilusam, mõnel koledam. Aga igal ühele ainuomane. Hääle nüansirikkus ja see, mida me oma intonatsioonivarjunditega muudame, see võib meie sõnad täiesti pea peale pöörata. Kutsun teid kõiki üles oma hääle eest hoolitsema. Hoidke ennast ja olge terved. Hoolimata meie vanusest ja hoolimata meie ametist, hääl on tähtis meile kõigile. Ja just seetõttu hoidkem oma häält ja hoidkem oma tervist.